can feel I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now. 先生がでイエス。今日は初のキャンプでピザを作っていきたいと思います。成功するかな？どうかな？乾杯。乾杯。うまい。おいしい。
ってみて。おお、いい。上がね、生地焼けてる上側。いや、もうちょっとやってみてください。どうする？下が焦げちゃったらどうもなんないよ、でも。